Yimali ebalelwa kwi-100 billion rand nezakwahlulahlula kwisigaba seminyaka elishumi. Ugqirha Kgosiyezo Ramokgopa nongumlawuli oyintloko we-Infrastructure South Africa, ISA ngamafuphi, uthi kulo nyaka kubekelwe bucala imali engange-10 billion rand nezakuxhasa kulwakhiwo nokulungiswa kweziseko zeli. Esi sivumelwano sisakunceda nasekudaleni amathuba emisebenzi. On the 23rd of June, we hosted the Sustainable Infrastructure Development Symposium. And out of the symposium, we're able to raise 340 billion rands that is committed to 50 projects that were gazetted about 3 weeks ago. And this is money that has been raised through the debt capital markets. Ibalelwa kumashumi amahlanu imisebenzi esele ichongiwe nezakwenziwa kwisigaba sale minyaka. Ugqirha Ramokgopa uthi babambisene kunye namanye amaqumrhu kaRhulumente kweli phulo. Uthi baza kugxila kwimiba efana nezamandla, amanzi nogutyulo, ezothutho, ezolimo, kuquka nozinziso loluntu. We'll continue to concentrate on water because I think is an area that represents major challenges in the country. Wastewater treatment works, again, an area that requires attention. And we're also looking at new financing instruments to help us to finance this. Remember that the fiscus is under severe pressure. It has essentially been decimated. As a result of projected lower than expected collection. The debt to GDP ratio is deteriorating, so the fiscal matrix is deteriorating. So we need to look at sources outside the fiscus. Udel phulo lizakudala amathuba emisebenzi abalelwa ngaphaya kwe-250,000. Ngenyanga kaJuni umongameli Ramaphosa wabhengeza ukuba uRhulumente uza kutyala imali kulwakhiwo nolungiso ukuzama ukuphuhlisa uqoqosho lweli.